Buenas tardes a todos, si se escucha, a todos y a todas. Eh, bienvenidos a un seminario más eh, que ofrece el CIE eh, en colaboración con el Departamento de Farmacobiología. Y este, bienvenidos y bienvenidas a todos los que nos ven por la transmisión por YouTube. Es un gusto para mí presentarles hoy al doctor Fabio Arnesano, que viene a visitarnos de la Universidad de Bari, en Italia. Eh, él es químico de formación, estudió en la Universidad de Florencia. Ahí mismo hizo su doctorado en química en el grupo de Ivano Bertini y Lucia Banchi, quienes estudiamos metales en biología, ubicamos este grupo en, en este centro grande de resonancia magnética nuclear, eh, que es un centro impresionante en Florencia, en las afueras de Florencia, donde eh, pues se ha desarrollado este, bastantes técnicas de eh, RMN de proteínas y sobre todo, RMN de proteínas para estudiar su interacción con iones metálicos. El trabajo de, de esos grupos de Bertini y, y Banchi, pues ha sido fundamental y crucial para entender eh, a nivel molecular muchas de las cosas de tráfico de metales en la célula. Eh, después de hacer su doctorado ahí con, con ellos, con Ivano y con Lucia, eh, también se quedó un ratito de postdoc y después eh, eh, ya fue contratado en la Universidad de Bari, donde está ahí desde… Hace. Ok, ok, desde el 2005. O sea que más o menos empezamos igual. Yo en ese año llegué a Este Y bueno, es ahora este profesor eh, ya establecido en esta universidad. Estamos muy contentos de tenerlo. Tengo que mencionar que esto es gracias al apoyo de un proyecto de la convocatoria CNR Simvestaf, que es esta convocatoria de proyectos bilaterales, de eh, proyectos de investigación en colaboración con investigadores. En, eh, en Italia y Sinvestab. Y este proyecto ha sido ganado por el doctor eh, Fanny Misirlis eh, que está aquí con nosotros junto con su grupo. Y fue un gusto conocer al doctor Fabio durante la pandemia que se empezó a hacer esta colaboración para estudiar los detalles eh, eh, a nivel molecular y la especiación de zinc y el, de cómo el zinc es traficado en la drosófila, que es un tema que le apasiona al doctor Misirlis y nos está contagiando de su pasión por el zinc. Y bueno, esta es la historia de por qué tenemos aquí hoy a Fabio. Bienvenido, Fabio, al CIE. Y, y bueno, nos va a hablar de Trafficking and Storage of Metal Ions in Health Disease. Los que están por YouTube eh, recuerdan que pueden mandar sus preguntas a través del chat y estaremos al pendiente. Bienvenido, Fabio. Gracias. Gracias, Liliana. Thanks a lot. For your kind presentation, I would like to thank Liliana and Panis for the kind invitation and uh, for giving me the opportunity to visit such an amazing city. This is my first time in Mexico and uh, I'm really glad for this invitation. This lecture is about the trafficking and storage of metal ions, uh, and uh, uh, I would like to focus a little bit on a paradigmatic case of copper trafficking, and then we'll see how other metal ions, which are both uh, essential for cells such as zinc, or they are xenobiotics such as platinum, can interfere with the physiological mechanisms of uh, copper trafficking. My first slide is dedicated to metal homeostasis, and uh, this is actually uh, the balance uh, between, the delicate balance between uh, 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 um, essential and toxic levels of metal ions, in both conditions we may have uh, a, a disease state. And uh, this is uh, actually, <clears throat> by, uh, in, in a sense, exemplified by the uh, case of copper, because there are two genetic disorders of copper transport, which are the Menke's syndrome and uh, Wilson's disease. Which are related to copper deficiency and copper accumulations. Actually, these two genetic diseases depend on uh, uh, two homologous proteins, which are copper transporting ATPases. Men the Menke's syndrome is related to ATP7A, which is the copper ATPase involved in the uptake of copper here uh, through the mm, the, the i mean the intestine the small intestine into the uh, portal uh, uh, transport system and uh, then it is also involved this is a, uh, the, the green uh, uh, box here is also involved in the distribution of copper in other organs while wilson's disease is a, Uh, related to uh, an homologous protein which is a copper pump called ATP7B which is mainly expressed in the liver so when uh, there is a mutation in uh, the uh, ATP7A in the menkes disease protein then you have a copper deficiency because because copper is not absorbed it is not distributed properly to the organs while if there is uh, a, a defect in uh, the ATP7B, the Wilson's disease protein, then you have copper accumulation. In both cases, we have a disease state. So what is important is that you have copper in a narrow range of concentration between toxic and essential levels. And uh, otherwise, we have these serious, severe disorders, which may affect children, and uh, you see, the, this is uh, uh, characterized by kinky hair, and this is characterized by this uh, um, sign, which is a Kais Fleischer ring in the, uh, in the in the iris. So uh, we start from here, but then we would like to understand the molecular mechanisms of these diseases. And uh, first of all, with this cartoon we follow the copper ion in its uh, pathway inside the cells. first of all, copper is reduced at the surface of cells. and uh, the reduced copper ion is uh, taken by a protein which is called the ctr1. ctr1 uh, is uh, a copper permease which uh, transport copper uh, inside. The, the cells. Here, the copper ion is uh, bound to a copper chaperone called ATOX1, which is a soluble protein. And this copper chaperone uh, transports the copper ion towards the Golgi organelle, where the two proteins I mentioned before, TP7A and the TP7B, are located. These proteins are responsible for copper transport, for copper pumping inside the Golgi organelle, when copper ion is incorporated into cuproenzymes such as cuproxiruloplasmin uh, and many others. in uh, Under conditions of copper excess, these uh, atpase migrate towards the uh, plasma membrane, I don't know the point here. Okay, and uh, here they are responsible for the uh, flux of the excess copper ion. So it is very important that you have this uh, migration, this sensitive of copper levels uh, here at the Golgi, and then you have uh, the uh, elimination of the, flu the, the of the excess of copper. Indeed, if there is a, a, um, an ablation. Of the gene of uh, the copper chaperone etox1, copper is still able to reach the uh, Golgi and also the nucleus through an endocytic route. But in the absence of etox1, there is not sensing of the excess of copper. So uh, copper is accumulated in the cell. And this is uh, shown by this uh, slide. Here you have uh, the wild type cells with the normal perinuclear localization of copper. Here you see this uh, yellowish color. While when you have ATOX1 deficient cells, there is no compartmentalization, no flux, and so copper ion accumulates inside the cell. These images are obtained by X ray uh, fluorescence uh, uh, mapping of the metal ion. So, this is a potentially harmful condition for the cells because uh, an excess of copper can determine redox reaction, uh, redox stress, uh, formation of uh, radical, uh, radicals, and uh, this may uh, harm, harm the cells, uh, both proteins, uh, lipids, uh, and DNA. So, it is very important to control the trafficking of copper ion and this is the main role of this atoxone molecule, which is the copper chaperone, taking the copper ion from ctr1 to the copper pumps in the golgi. here is a, a structure of the, uh, the atoxone where the uh, surface has been uh, colored on the basis of the electrostatic charge. so this is uh, a, a molecule showing a patch of uh, positive. charges, uh, shown in blue, and uh, this uh, uh, metallo-chaperone interacts with uh, uh, several domains, soluble domains uh, of the copper pans, the ATPases. Uh, one of these domains is the first one of uh, the Menckes protein. It uh, is characterized by an opposite charge. So the two proteins partners Interact first by electrostatic recognition, and then when they are close, the two proteins reorient in order to have the proper exchange of copper. This is obtained through a series of copper bridged intermediates, thanks to the presence of two system motifs on one protein, the donor protein, ATOX1 and on the other protein the acceptor protein menkes is one so this is uh, the way how they recognize each other they interact and they orient in order to have uh, the trafficking of the copper ion from one side to the other the copper ion bound to this protein is in its reduced form so it's copper one well Platinum-based drugs are able to interfere with this process. Probably most of you know that uh, uh, platinum-based drugs are used in the clinics as chemotherapeutic agents against the different types of cancer, and in particular cisplatin is effective against testicular cancer where it has a cure rate of about 95%, so it, it is almost curative. One of the rare cases where we can uh, cure a, a, a tumor even at the at the latest stages, and the mechanism of uh, cisplatin, which is a molecule uh, where platinum two plus is bound to two chloride ions, two amine ligands, is uh, uh, um, shown in this uh, in this image. Uh, cisplatin is a neutral molecule. and this neutral molecule is uh, uh, claimed to pass through the uh, plasma membrane by passive diffusion, then it gets hydrolyzed inside the cytosol, and this is the active form of the drug able to reach the nucleus and interact with DNA. The interaction uh, occurs by replacement of these two chloride ions with two, guanine residues uh, or adenine residues uh, and uh, this causes the bending, the unwinding of DNA. This is uh, a damage which is recognized by the cells but the cells are not able to repair the damage. So there is uh, a transcription inhibition and apoptosis. So this is the common mechanism of action of uh, platinum based anti cancer drugs unfortunately these drugs uh, the use of these drugs is plagued by the fact that uh, they are uh, uh, toxic to normal cells they cause the side uh, severe side effects and they also cause uh, a, an intrinsic or acquired resistance to chemotherapy the main uh, toxic uh, um, uh, Action of uh, uh, cisplatin involves uh, autotoxicity, peripheral neuropathy, ne nephrotoxicity or suppression In order to avoid these side effects, we have to understand which are the molecular targets of uh, cisplatin besides uh, the DNA. So non-DNA targets, these are proteins and among these proteins are those which are involved in the transport of copper and this is not strange because both copper 1 and platinum 2 are soft metal ions they they have high affinity for uh, uh, sulfur containing ligands and uh, so it is possible that you have a, a displacement of copper and the binding of platinum at the copper binding site I first focus on ATOX-1, the soluble copper chaperone uh, transporting copper and delivering it to the Golgi organelle. In order to characterize this interaction, we decided to use a, a new method uh, by NMR, where we uh, don't purify the protein, do not purify the protein, we leave the protein inside the cell, the cells overexpressing it. In this case, these are uh, E. coli cells, and uh, we collect these cells. So we analyze directly the protein in living cells. This is possible thanks to the labeling of the protein with nitrogen 15 or carbon 13, uh, which are uh, NMR-active nuclei. So we can see. The protein, and we don't see the background of the cell. And so we avoid the purification step. We put the, the slurry of protein of cells inside the NMR tube, and then we characterize by NMR uh, the protein inside the cell. This means that we can also study the transport of cisplatin inside the cell and the eventual interaction of cisplatin. with the intracellular target. And these are uh, 2D maps uh, obtained by NMR spectroscopy of uh, the amide signals of the protein Atox1 in the presence and the absence of cisplatin treatment uh, of the cells. Through the spectral changes that we compare with those uh, occurring in solution, so outside the cell then we were able to demonstrate that this platin actually goes inside the cell and interacts with the uh, copper binding motifs of uh, etox1 through a series of experiments i just uh, uh, put here a few lights uh, we were able to characterize the interaction between cis platin and the protein and you see that platinum binds to the Two cysteine motifs, uh, which is also involved in copper binding, and it retains uh, the two amine ligands. So the cysteine sulfur displaces the uh, chloride ions, but the amine ligands, the so-called carrier ligands, uh, are retained by the platinum. So this is the adduct between the chemotherapeutic drug cisplatin and the copper transport protein Atox-1 what is interesting is that is that atox1 is involved in the resistance to cisplatin so if a patient receives the cisplatin treatment it has a high level of atox1 then cisplatin binds to atox1 and it does a bind to the nucleus in, in, the nucleus to the dna and this is uh, actually shown by the simple experiment with uh, escherichia coli uh, which uh, recalls the, what has been done by The discoverer of uh, uh, cisplatin as a, an anti cancer molecule, uh, Rosenberg. It, it, Rosenberg was studying the effect of the electric field on the growth of bacteria uh, uh, because uh, of the fact that uh, the mitotic. Uh, uh, appearance of the cells is similar to the electric uh, the, the, the magnetic lines of you know, the, the magnetic field. and uh, actually this, there is no effect of magnetic uh, uh, fields on the growth of bacteria. The problem is the nature of the electrodes. The electrodes are made of platinum and, uh, and uh, platinum and electrodes release is uh, a, a molecule which is upon uh, cisplatin. and uh, in the case of uh, the presence of cisplatin uh, bacteria cease to divide and start to grow in one one direction so a sort of spaghetti like uh, uh, sh shape of the of the bacteria so uh, this is the control this is the normal bacteria shown by atomic force microscopy uh, there is a normal growth of uh, e, e, e coli under these conditions and uh, when uh, we treat the cells with uh, cisplatin the micromolar cisplatin then you see there is a reduction in the vi cell viability and uh, the cells appear to be uh, elongated in one direction so this is the typical effect of this platin interaction with the uh, dna of the bacteria but if we induce the expression of atox1 in these cells then you, you see that uh, the shape the shapes uh, return to normal and uh, also the viability is uh, recovered so this is a, a simple experiment showing that atox1 is involved in re resistance to cisplatin in E. coli and something similar can occur in uh, uh, human cells then we focus now on the interaction with the uh, the ATPases the copper pumps uh, in this case we uh, isolated uh, microsomes containing uh, copper ATPases uh, and we absorbed these uh, microsomes uh, on a single layer uh, of phospholipids uh, bound to a, a gold electrode through an arcane tile so this is a single um, single membrane where you have a, a solid supported membrane where you have a, a sort of a, a coupling between the electric charge movement here at the level of the copper pumps and the compensating current here. Yeah. so you can we can measure this current and from this uh, we can understand if there is an an uptake of uh, the metal ions inside the microsomes um this was tested at the beginning with copper one and you see there is a, a current transient here indicating the copper is uh, transferred in, inside the microsome thanks to a functional copper ATPase if we had uh, a common uh, copper chelator like copper then we abolish the uh, current and uh, and the transport of copper what is interesting is that uh, also cisplatin is able to <laughs> induce this current transient so cisplatin is transported by ATP7A, the Menkes disease protein, as it occurs for copper. Uh, and here you see the, in black the, the copper curve, in red the cisplatin curve. When you add both copper and cisplatin, you have inhibition of uh, transport of both metal ions. So one inhibits the other. So you have a, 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 an abolishment of the charge transfer. And uh, by addition of BCS, you have a partial recovery of uh, transport because copper is chelated and, uh, uh, and cisplatin is transferred. Why? <laughs> This is difficult to understand unless we have some additional information at the atomic level. And uh, here there is a recent paper Uh, confirming our results of 10 years ago where they have crystallized uh, no sorry they, this is just a low resolution structure by, done by electron microscopy but uh, uh, they were able to locate the uh, putative metal binding site inside the uh, intramembrane, intramembrane portion of the of the tpas you see here there is copper bound to a methionine and here there is platinum so the two metal ions share the same transport pathway so they may interfere each other and this is the mechanism involving the release of copper from one soluble domain to this intramembrane site and the following release of copper thanks to the hydrolysis of ATP. So copper is pumped to the other side of the membrane. In order to monitor the interaction between cisplatin and the soluble binding domains of the ATPases, we labeled the two amine ligands with nitrogen-15 nitrogen 15 as a chemical shift uh, uh which is very sensitive to the nature of the trans ligand so there are different uh, regions of chemical shift uh ranges depending on the trans ligand here uh, is the case uh, uh, where uh, the amine is trans to an oxygen here where the amine is trans to a nitrogen or a chloride ion and this is the region where The amine ligands are trans to sulfur atoms. So, thanks to this sensitivity of nitrogen 15 chemical shift, we can monitor the, the binding of cisplatin to the sulfur containing proteins in real time. And uh, this is uh, what we observed for the binding of cisplatin to the first soluble domain of the Menkis ATPase. This is the first domain received with the copper ion from the copper chaperone at the beginning we just see the peaks uh, which can be attributed to the cisplatin molecule and to the uh, mono uh, aqua species i told you that uh, cisplatin is a molecule where two amine ligands are trans to two chloride ions so at the beginning you see just the one signal but after the hydrolysis when one chloride ion is hydrolyzed and is uh, displaced by water then you see two signals because one amine ligand is trans to chloride and the other amine ligand is trans to an oxygen the oxygen of water if we wait 3 hours then we start to see the peaks corresponding to the interaction between cisplatin and the uh, ATPase domain Indeed, we have one amine trans to chloride and one amine trans to a sulfur atom. This is the sulfur of the cysteine of the Menckis protein. After 24 hours, we only see the signals correspond to two amine ligands and two sulfur in trans. This is uh, um, uh, shown here in the scheme. You see, at the beginning you have... Uh, the starting drug with two chloride ions so then you have uh, a little bit of uh, mono aqua species when gly chloride ion is displaced by water but after the interaction with uh, the menkes protein then you have first a monofunctional adduct when one uh, mole chloride ion is the replaced by sulfur and after 24 hours the bifunctional adduct where uh, Both chloride ions are replaced by the cis-stains of the of the menkes ATPase. Okay. Then uh, a question arises. Is it possible that uh, cis-platin is transferred from Atox etoxone to menkes 1? As it occur for, uh, occurs for copper, uh, we, we did the following. We prepared the, uh, a mixture of atox1 and menkis one We added the copper ion, and then we added the cisplatin in order to see if cisplatin can be uh, transferred between the two proteins. Actually, there is no transfer, but the cisplatin binds uh, both 8ox1 and to the mank's domain these are the two partner proteins usually exchanging the copper ion through copper bridged intermediates looking at the nmr spectra of the amine ligands of cisplatin we found two new peaks these new peaks then do not belong to the species we've shown before They belong to a new species, which is the uh, adduct between Atox 1 and Menchis 1. And uh, yeah there is an animation. Cisplatin binds, bridging, cross-linking the two proteins. This causes the release of the copper ion from the two proteins. And uh, this copper ion can bind to BCS, and you see? There is a colored solution showing that uh, the binding of cisplatin actually determines the release of copper into the solution. This is very strange because uh, these proteins have uh, a ultra high affinity for copper I. They have from femtop to apto to septomolar affinity for copper. So the fact that the platinum binds here and uh, determines this, uh, lowering of the affinity for copper-1, which is released into the solution, is uh, an important uh, effect of uh, the drug. And this effect can be either uh, positive, if you think of cancer cells, because uh, the release of copper would uh, increase the redox stress, and so we determine we determine uh, an additional mechanism of such toxicity, but this can also be uh, dangerous for potential side effects of uh, the copper ion here we were able to characterize the interaction between platinum and uh, copper with the two proteins this is an enlargement of the of the um, bridging site and uh, this was highlighted in the cover of the of uh, jax and what is interesting is that uh, This effect has also some consequences at the cellular level. Usually, uh, can we uh, lower it a bit this light here in the front? Because otherwise, we could, cannot see very well the, this uh, focal microscope images. Thank you. Okay, thank you very much. As I said at the beginning, these atpases, thanks to the interaction with the tox1, are able to sense elevated copper levels when there, are, there is high copper. this protein migrates to the plasma membrane. so this we can follow uh, by uh, confocal microscopy. here atp7n is labeled in, uh, uh, in green. this is the golgi indicated the position of the golgi organelle. and in blue there is the the nucleus. You see, under uh, conditions where you have uh, a copper a depletion, the ATP7A molecule, it colocalizes with golgine in a perinuclear region. While if you add copper, there you start to see a punctate appearance of the fluorescence meaning that the protein is not located on the golgi but it diffuses inside the cells and uh, this is a typical effect of the of the copper excess when this protein migrate to the plasma membrane through vesicular trafficking if we add cisplatin this effect is not observed because this platin as I told you cross links the two proteins so the two proteins are not able to sense the copper ion anymore and the the tp7a protein stays in the golgi organelle there is a, a disease a rare disease called mednick syndrome which is which is a, de a defect of copper metabolism treatable by zinc acetate therapy. This MEDNIC is an acronym which stands for stands for metal retardation enteropathy deafness neuropathy ichthyosis keratodermia this is called by gene mutations in this uh, adaptor protein which is involved in the clathrin dependent intracellular trafficking of atp7a between the trans golgi network endosomes and the plasma membrane so if this protein is mutated there are defects of uh, the migration of the ATPase from the golgi to the plasma membrane to uh, export the excess of copper why this defect is uh, uh, in some way Uh, compensated by the addition of uh, zinc acetate. Now we characterize the interaction of zinc with atox-1, with the copper chaperone, and uh, zinc is able to bind to atox-1. This is the crystal structure of, of the homodimeric molecule, with zinc uh, binding to the two system motifs of two different uh, atox-1 molecules. Uh, zinc, the zinc ion, is unable to bind the Menckis protein it only binds to the atox1 so uh, if we prepare as uh, before the adduct between atox1 copper and the menk protein and then we add the zinc we observe that uh, the hetero complex this heterodimer, dimer uh, disappear on the gel by zinc addition why uh, This is the opposite <laughs> compared to the case of cis-patin, because cis-patin cross-links the T protein, so it stabilizes the heterodimer. Here we have something that destabilizes the heterodimer, and uh, the reason is because uh, zinc only binds to atox1. So if uh, uh, we uh, performed some uh, free energy predictions, Of uh, a copper-zinc exchange, uh, and we found that actually thermodynamics is in the sense that uh, when we add zinc, the exchange of copper between the two proteins uh, actually uh, it uh, is uh, uh, it's in interrupted, and the copper ion is vectorially released to the target molecule. So it is not. Uh, exchanged by the two proteins now i ask uh, uh, the assistants the technical assistants to start uh, this, uh, this uh, short movie showing how copper is exchanged fast between the two proteins fast means fast on the Le martin scale so the, the copper is exchanged faster than millisecond this is because the copper ion yeah just play okay we have, perhaps we have to wait a little bit in case I, i can explain a uh, copper is usually very stable as i said in this uh, uh, metal binding site very high affinity for the two sites but this is the thermodynamic point of view from the genetically point of view copper is uh, a kinetically labile metal ion so it changes faster between the two sites and uh, so can you please uh, yeah Go back and uh, hope that. Uh, yeah Let's see. No. see if it works, otherwise, we go ahead and no problem. We have seen it before <laughs> it was uh, everything will run, will run smoothly, but now apparently there are some some problems. No. Okay, move nothing. We move forward. Yes, because uh, because zinc binds only to etox-1. So, in this case, copper is victorially transferred to the target molecule, which is... Uh, uh, in, in So, uh, there is a synergistic effect of copper and zinc. Now, let's see if... And it uh, doesn't work here, no. OK, no problem. <laughs> no problem. Don't worry, Diana. OK, go ahead. Just no, no, no. it. Don't don't worry. Don't worry. Don't worry. I go ahead. I don't want people No. So this is just as a I I mean, zinc bind to the uh, detox one. Uh, let's see if this uh, short uh, animation. So apparently, I cannot. Okay, but this is what I, um, the, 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 the movie was more complicated than this but in case. Zinc bind to Tux1, so copper is delivered to mankis protein. This means that there is not a copper bridge intermediate anymore, so there is not an heterodimer, hetero and uh, this effect has consequence, consequences consequences uh, on the trafficking of a TP7A. So, while in the case of cisplatin, we have seen that uh, the addition of platinum determines uh, the the tethering of the menkes protein in the, to the golgi organelle, in this case, uh, the addition of zinc facilitate the trafficking of the protein from the golgi to the plasma membrane. So, this is the possible mechanism through which uh, zinc acetate therapy may help mednik pacients because this facilitate the flux the export of uh, the excess of copper outside the cell in the last part of my talk i want to speak a little bit about uh, uh, zinc storage which is the topic uh, we have uh, i mean uh, started uh, uh, together and uh, as you know there are some organelles vesicles uh, where, where uh, i copper i zinc is uh, uh, found and uh, these are different types of vesicles there are insulin granules in the pancreatic beta cells there uh, there are, are uh, i levels of zinc into vesicles of mast cells pan cells uh, and uh, also on uh, vesicles which are delivered at the at the level of the synaptic uh, uh, synaptic uh, region and uh, this mechanism of uh, zinc storage inside these organelles uh, are mediated by basically two types of transporters one is the ZnT transporters which uh, uh, are involved in the take of uh, of zinc inside these vesicles and the zip transporter zip transporters are instead involved in the efflux of zinc uh, so thanks to the, the effect of these two transporters uh, zinc is uh, uh, stored inside this organelles or it is uh, uh, released uh, for different fu uh, cellular functions and here i shown i reported uh, the effect of uh, uh, two uh, mutations uh, on the storage of zinc in the case of the mutation of an adaptor protein involved in vesicular trafficking in this uh, uh, mutant mice there is a mislocalization of the zinc transporter called znt3. this uh, uh, causes the lack of zinc-associated team reactivity in uh, mossy fibers of the hippocampus. and you see here, there is not this staining on the right-hand uh, part of this figure uh, when the mutation is on ap3. another example. Uh, there are, there is an important role of zinc in the packing of uh, insulin in uh, in secretory granules of pancreatic cells and uh, when there is a mutation in this uh, protein znt8 uh, you see the core of these granules appear uh, white So it lack the electron density of uh, the zinc ion. So these are normal granules containing zinc, and these are granules where zinc is lacking. So by electron microscopy you can see very well the difference between a functional organelle where the zinc transporter accumulates zinc, and the defective uh, zinc storage organelle again talking about diseases genetic diseases related to copper or zinc trafficking yeah there is another example the musky pudlak syndrome this is a rare hereditary disorder that consists of decreased pigmentation uh, with the uh, visual impairment and blood platelet dysfunction with prolonged breathing um, here you see the usual signs of uh, This disease you see by uh, slit lamp uh, that uh, you have uh, a iris uh, transillumination showing the uh, decreased pigmentation uh, of the eye in the case of this patient and this is another effect the, um, the lack of uh, uh, zinc into The dense granule of platelets, this uh, is related to the bleeding, uh, which is a common sign, symptom of this uh, uh, disease. Again, also in this case, there are some defects into the formation of these uh, organelles, where metal ions are stored in, together with other molecules. And uh, the Genetic defect is at the level of uh, this adapter protein 3, which causes uh, the defect also in the mocha mice, and uh, also at the level of this uh, uh, group of genes involved in the biogenesis of lysosome related organelles. And uh, you see these uh, defects at the genetic level produce uh, different. Uh, eh uh, symptoms uh, such as the bleeding the pulmonary fibrosis uh, uh, the formation of cellular deposits the albinism etc so again if you have some defects in the transport uh, of molecules and the correct localization on the surface of these granules then this may lead to uh, severe symptoms and now i jump to the <laughs> e uh, to the uh, drosophila which is the the insect we are studying together with Finis and Liliana because there are strong similarities between uh, the zinc containing organelles in uh, uh, humans and in uh, drosophila first of all you can see that in this zinc storage organelle of drosophila we find the Several genes which are mutated in the Hermansky Pudlak syndrome. And so these genes we know are involved in the uh, correct uh, trafficking of the protein to the surface of this, uh, of this organelle. Among these proteins, there are the zinc transporters, which uh, are conserved among organisms. and uh, are involved in the trafficking of the transport of zinc inside these organelles but besides these two uh, types of uh, uh, proteins uh, in, uh, on the surface of uh, of uh, the zinc storage organ we also find this uh, uh, molecules one the white molecule has been characterized if i remember well in 1910 by morgan and he found that uh, in the absence of this protein where this protein is mutated uh, there are defect in the pigmentation of the eye of uh, uh, drosophila why because this protein forms a heterodimer with another protein a scarlet protein and they are both involved in the transport of molecules inside these storage organelles Which type of molecules? In the case of the scarlet mutant, we have the, uh, the uptake of uh, uh, homochromes, which are uh, uh, molecules uh, derived from uh, the metabolism of tryptophan, uh, and uh, these molecules are transported through this uh, ABC type of transporters inside the... Uh, zinc storage organelle there is a parallel with another type of organelle which is also involved in the pigmentation of the eye where the white protein is uh, coupled is associated with the brown protein and uh, in this case uh, we have the transport of uh, other types of pigments uh, which are responsible for the red color of the of the of the eye of drosophila and these are uh, uh, some red drosopterins uh, which are derived from the purine metabolism uh, so in this case uh, we have uh, uh, the uptake of homochromes uh, and the brown the brown pigments in the in this case the uptake of drosopterins the red pigments i know that uh, the, the the color of uh, the eye of drosophila depends uh, on the relative amount of one or the other types of uh, uh, pigment granules so why this is important because uh, uh, these molecules which are responsible for uh, uh, the uh, packing of zinc inside these organelles are actually uh, the derived from the metabolism of an important amino acid which is uh, tryptophan and uh, in uh, drosophila the tryptophan amino acid is uh, processed through a series of enzymes the first enzyme is this uh, tryptophan dioxygenase which is called vermilion because when this protein doesn't work with this enzyme doesn't work then you have a defect in the a uh, I color of drosophila, as expected, because uh, this is uh, a, a precursor of the brown homochromes, the brown pigments. Then, the product of this reaction, the formyl kinurenine, is uh, in turn uh, converted by kinurenine formamidease into a kinurenine molecule. And this kinurenine molecule is then transform transformed into... 3-hydroxyquinurenine and xanthurenic acid at the level of malpighian tubules which are kidney like uh, uh, organs of drosophila so these two proteins uh, uh, these two sorry metabolites uh, can be transported inside the uh, the granules but actually the mechanism is not known is still not known with there are some uh, uh, uncertainties about how this process is uh, is performed but we know that uh, uh, the white protein is involved in the uptake of 3-hydroxyquinurein uh, so when the white protein is mutated then 3-hydroxyquinurein cannot go inside the the organelle and so uh, the the homochrome pigments are not synthesized with the a consequence at the, at the, level of the color of the eye the same of course when you mutate this uh, uh, where you have defective enzyme here then you have a change in the color of the uh, drosophila so fanis has done some experiment with all his uh, uh, collaborators some are present here uh, erica carlos uh, uh, and uh, they observed that uh, if there is uh, a defect in the in uh, the uptake of, uh, of uh, these metabolites uh, inside the zinc organisms uh, this uh, can have some consequences in the storage of the zinc ion so there is uh, a synergy between the uptake of the metabolite and the possibility to keep the zinc ion inside these storage organelles and uh, this is can be seen at the different levels when each of these uh, enzymes are uh, mutated this effect is specific for zinc because for instance in the case of iron there are no differences not, uh, no statistically significant differences uh, when you have uh, mutation in these enzymes What is important is that uh, when you have mutation in the white uh, sorry in the white uh, I showed you before a protein uh, this can be uh, rescued by the supplementation of uh, uh, of uh, um, uh, the um, of the metabolites which are needed for the storage of zinc uh, For instance here the vermilion molecule you see the vermilion is unable to uh, mutant is unable to transform tryptophan into formylkynurenine but if you add directly kynurenine to the diet of the of the drosophila that means the drosophila would become uh, competitive able to uh, store the zinc ion of course in the case of the white uh, of the white mutant where you, we are not able to Uh, import drosophila into organelles, uh, sorry, um, uh, kinurin into, uh, thiodroxyl kinurin into the zinc uh, storage organelle, then there is no possibility to have a dietary rescue of this uh, phenotype. And uh, a characteristic of this zinc granules is that they are autofluorescents. Autofluorescents. So they show a, a specific fluorescence and uh, um this is uh, shown here when uh, you have uh, a drosophila fed with uh, a 2.4 millimolar kinurenine that you have the formation of uh, zinc storage granules uh, where the fluosine uh, probe uh, in green can show me the their localization but at the same time they can, you can see here they are by themselves of the uh, fluorescent and uh, here is a bright field image showing clearly the formation of all these uh, electron dense zinc granules inside the malpighian tubules of uh, drosophila uh, this is another uh, way of observing this uh, uh, auto autoflorescence and uh, um, in this case uh, we highlighted the the position the localization of the ZNT uh, transporter which is uh, labeled with the green fluorescent protein in order to see its localization in the cell uh, this is uh, the effect uh, of uh, uh zinc with a vermilion mutant so no autofluorescent granule because the vermilion mutant is unable to convert tryptophan into the precursor molecule while when the uh, vermilion mutant is uh, uh, treated with the uh, quinurenin then you see that uh, the fluorescent granules appear the autofluorescent granules appear so our role in in uh, this project was to characterize the chemistry of this interaction and uh, uh Nils Schuth together with uh, the, with Liliana had first characterized the, the X-ray absorption spectra in situ on the Malpighian tubules isolated from the insect and they shown that uh, uh, in the case of Mer of vermilion you see here this green line uh, there is uh, a very uh, poor intensity of the xan spectrum while when the uh, vermilion mutant uh, is uh, uh, fed with the kinurenine you see a very nice signal indicating that uh, uh, the zinc storage granules are formed and this profile gives you an information also on the coordination environment of zinc inside this zinc storage organelle uh, of course uh, this is not easy if you don't compare the spectra in situ with uh, some reference uh, compounds and uh, The X-ray analysis was done also on the complexes which are obtained by interacting the zinc ion with the with two tryptophan metabolites of the quinurenine pathway, three hydroxyquinurenine and xanthuridine acid, which are, uh, as I said, uh, uh, concentrated inside the zinc storage organelles. And... Uh, Thanks to the comparison with the reference compound, Nils uh, and Liliana were able to reconstruct the X-ray uh, uh, absorption profile, and uh, uh, the overall curve is obtained as uh, a composition of uh, a zinc bound to proteins, which is always present, inside inside cells and the 70% contribution of the zinc complex with three hydroxy and the lower contribution of 50, 16% of the complex with santuranic acid so this is a, gives a ready an idea of what is present inside the zinc storage organelle and uh, we added some information by nmr we characterized the 3-hydroxyquinurenin molecule barcamp carbon 13 nmr and we observed a broadening of uh, some signals by addition of uh, of zinc to the molecule in this way we localized the zinc binding site into the aliphatic portion of the molecule here where you have several potential zinc donor atoms. The same we have done in the case of xanthuranic acid, the other tryptophan metabolite involved in zinc storage, and in this case we observed uh, some chemical shift changes by addition of zinc. Some are upfield shifted, some are downfield shifted, and this uh, uh, Help us to understand where the zinc ion is located. In particular there is this uh, edge of the molecule where all the downfield shifts are located, which contains several groups which are involved in zinc binding. So this uh, inf uh, information was uh, uh, combined with what we obtained by electrospray mass spectrometry indicating that uh, this is uh, the correct stoichiometry of the complex between zinc and ethylhydroxyquinurine also involving a another ligand a chloride ion uh, some uh, similar complexes were obtained by using a uh, iod zinc iodide instead of zinc chloride as a uh, salt and uh, by using uh, cadmium chloride but the stoichiometry is always the same so we have uh, the trihydroxignium molecule the divalent metal ion and then uh, the, uh, the chloride either or iodide in uh, in the structure of this complex while in the case of xanthurenic acid, the other Metabolite. This is the uh, most important stoichiometry. One zinc ion and two xanthuranic acid molecules. So a bis complex. And uh, this result and our NMR results are compatible with the analysis uh, uh, of uh, exhaust spectra, indicating in one case uh, the interaction between zinc ion and two oxygen atoms and, uh, and one a nitrogen atom at about uh, two angstrom distances and uh, an interaction between the zinc ion and the chloride at 2.3 angstrom this in the case of 3 in parallel with xanthogenic acid you have uh, the interaction between zinc and two oxygen two nitrogen and two other oxygen at a larger distance so uh, by the help of uh, Uh, DFT calculations uh, done by the uh, group uh, uh, of Alberto Vela, uh, we obtained the model structure of the zinc complex with three hydroxychloride and chloride. These are actually the two uh, chiral uh, molecules, and uh, having, I mean, the same actually uh, uh, specular uh, zinc uh, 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 coordination environment and this on the right is the uh, complex between uh, zinc and the 2 acid molecules. In this case this, we have a almost tetrahedral ge geometry while in this case there is there is a distorted square planar geometry. We uh, were able to crystallize the structure of trihydroxyquinuron in the absence of uh, Uh, zinc ions and uh, conformation in, uh, uh, in the solid state in the crystals is similar to the conformation in solution as uh, proven by a, a comparison with uh, a solution NMR data here we have uh, for instance this cross peak indicating the close proximity between these two proton atoms but this means also that uh, we have on this side the three potential donor atoms which are already prone to bind a zinc uh, even in the absence of zinc ion so the apo i mean the the metal free form of the ligand is already uh, prone to bind a zinc ion in this position the 3-hydroxyquinurenin complex uh, it has a, a, a fluorescence which is not sensitive to the presence of zinc. While in the case of the xanthurenic acid uh, complex, you see a ternon fluorescence at about 590 nanometers when zinc is added. This fluorescent increase is present at neutral pH, but is not present at acidic pH in contrast to santuronic acid complex the complex between zinc and uranine is stable also at acidic ph so the two complexes have some uh, some differences another difference is the stability constant we uh, obtained this uh, kd by performing some competition experiment with the uh, zincon which is a well known uh, eh uh, zinc uh, binding probe eh uh, with two different colors when it is uh, metal free or it is uh, zinc bound and uh, by titration we characterize their uh, interaction between eh uh, uh, zinc and thyodoxyquinureni or acid in competition with zincon as you can see here 15 equivalents of 3-hydroxiginurane are necessary to strip the zinc ion from the uh, zincon uh, probe uh, to have uh, at least uh, a midpoint of uh, titration. While just 2-3 uh, equivalents are sufficient uh, for uh, stripping the zinc ion by dexanthuranic acid. So this means that uh, 3-hydroxiginurane has a lower affinity than santurenic acid for uh, zinc summarizing this data here this is the column related to a trihydroxynuranine complex with zinc this is the column related to xanthurenic acid complex so the effect on the carbon 30 spectra here we have just exchange broadening here we have upfield and downfield shifts pH stability in the case of tetrahydroxyquinurenine the the I mean complex we have seen with the stoichiometry uh, characterized by SMS is stable at a CD pH at a neutral pH while in the case of santorenic case the complex is stable at neutral or alkaline pH this is the stoichiometry 1 to 1 in the case of tetrahydroxyquinurenine 2 to 1 in the case of santorenic case different coordination geometry different affinity lower in the case of trihydroxiginurin higher, low micromolar in the case of xanthuranic acid, no fluorescence emission in the case of trihydroxiginurin complex, while there is uh, uh, an emission uh, in the case of uh, uh, zinc bound to xanthuranic acid. So, uh, this list leads us to characterize the different possible different nature of the interaction between zinc and these metabolites on uh, uh, the malpighian tubules and uh, considering these uh, chemical features of the two different metal zinc complexes we used two different uh, uh, fluorescent probes for zinc in uh, Uh, these malpighian tubules. One is fluosine, which is known to have a, a, a nanomolar affinity for zinc, and uh, a stability at neutral pH, while it, the, its fluorescence is quenched at low pH. The other is zygir, where you have uh, a lower affinity, so a Kd of about 0.4 micromolar, but This complex is stable also at pH 5.5 so it has some characteristics which are more similar to the 3 trihydroxyurein molecule. Using these two types of uh, fluorescent zinc probes uh, we were able to observe two types of granules inside the uh, malpighian tubules of drosophila. One are reactive are uh, reactive with fluorescein they appear green and the others are reactive with zegir the red uh, color here well only the green granules so the one sensitive to fluorescein are actually those which are autofluorescent so the idea is that uh, In these green granules, we have uh, the complex between zinc exanturinic acid, which is the one which shows a uh, autofluorescence, while the other granules, which are at lower pH, are probably those involving in the coordination the kinurenic, trihydroxykinurenic molecule. So, these differences are probably related to the to different aspects one is the effect of v atpase the proton pump on the surface of these zinc granules uh, modulating the ph of the granules the other one is the activity of the zinc transporter if you have higher amount of zinc then kinurenine which has a lower affinity is involved in the binding if you have lower amount of zinc only xanthonic acid is uh, able to bind zinc And another possible explanation is the, I mean, are the dynamic changes of these granules, uh, probably related to the anterograde uh, or retrograde vesicular truffling of the granules. Let's imagine that one granule is full of zinc, it delivers zinc outside the cell, and then the zinc concentration lowers, so we can see two different types of granules uh, Because of these dynamic changes of zinc uh, uh, inside. What I would like to point out uh, is that this work uh, we think is important for two reasons. Why is, one is that uh, while we know that there are several metal containing organelles, in, uh, I think, uh, as far as I know, in no cases we know the chemistry. of this zinc or or other metal ions lebyId complexes inside this organs. And second, uh, this work has highlighted the fact that the storage of zinc is related to the metabolism of tryptophan, which is an essential amino acid. So, what we observed in Drosophila is possibly uh, can be transferred uh, translated into what happens in humans so we this is the next uh, the next step in particular because uh, uh, we know that uh, in severe covid patient there are high serum quinurein levels and low serum zinc levels it is possible that under condition of uh, inflammation the quinurein levels are, are increased uh, because quinurein may act as a hormone indicating that zinc should be stored inside the these vesicles As a consequence there is lower zinc in uh, in the plasma and uh, in the serum so uh, we would like to understand also this relationship with uh, disease or with also with aging because we know that with aging we have uh, a different uh, copper to zinc ratio at the plasma uh, level And this may also be related to the ability of the cell to store zinc ions inside, uh, or to export copper outside, through the interaction between Atox 1 and menkes Sorry if we, it was a bit long, I'm, I'm very sorry, uh, and uh, uh, I thank you for your uh, kind attention, but first I would like to, to thank all the people involved in this work, in particular the people here in Silvestav. Uh, I, I'm uh, grateful because of your friendship. And uh, I would like to thank also Daniel and Alessandra, who my, my collaborators. Daniel is here, Alessandra is in Bari. And uh, thank you very much for your kind attention. Preguntas in the chat of youtube, no hay preguntas. porque fanny está aquí en persona en esta ocasión. <laughs> preguntas? Sí. thank you for your presentation. i would like to ask if you see uh, cisplastine as a therapeutic agent in wilson disease and if it maybe share some, I, I, I get closer because i can hear very well. okay, okay. Uh, so i was asking if you see that cisplatin have a therapeutic effect or might have a therapeutic effect uh, on to wilson disease patients or something like that or opposite, opposite to a decrease in copper levels or something. yeah. Uh, i think that the interference between uh, Cisplatin treatment and the copper trafficking uh, is important uh, in the, um, in understanding the uh, specific effect of uh, a, a chemotherapy, uh, depending on the different types of patients. Of course, if you have a comorbidity, so if you have uh, patients which are already affected by another type of metal trafficking disease. the effect of chemotherapy can be much harmful. so in this sense uh, understanding this uh, uh, this this uh, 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 um, say uh, crosstalk between uh, the trafficking of copper and uh, the uptake and the uh, distribution of a drug is important in order to uh, i mean in a in a vision of personalized medicine you no know, in order to uh, tailor the right therapy for the different type of patients. Uh, so, the, yeah, this is uh, very important. While well, in contrast, as you have seen, zinc ions uh, apparently are uh, uh, beneficial because they favor the flux of zinc. So if you have, a, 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 as in the case of Wilson patient, an over-accumulation copper, they, the presence of zinc would uh, favor the, the release of, of copper to the TPS and the flux. And a second question regarding the last part of your presentation, kinorins pathway have also been described in the physiopathology of schizophrenia and Huntington's disease. So, do you see zinc as a therapeutic agent? It may help, but uh, as you have seen zinc granules. I mean, we know in Drosophila, okay, and this is are, these are related to the, the pigmentation of the eye and so on. but zinc granules are present in many types of cells. Probably the composition of the granules is different, uh, but for instance, in the case of the blood platelets, there you have zinc, for sure, and then you have serotonin, which is another tryptophan metabolite. So if uh, serotonin or zinc are not present, then you don't have the packing of zinc inside this. Another example. Uh, the, at the level of the synaptic uh, uh, mean, uh, function, if you don't have zinc granules, zinc is a sort of neurotransmitter. If you don't have zinc granules, or zinc granules are not functional, then you may have some consequences. So it is possible that uh, schizophrenia or depression, know, another, another the opposite side of schizophrenia, may depend on the balance of the tuning of this. Uh, metabolites which are involved in the packing of zinc inside these granules and in the neurotransmission so we have to understand all this, all this neurochemistry and uh, i mean it is not strange that we have some already some hints in this sense thanks thank, thank you for this on this last question i want to say I don't think we yet understand how the metal essential metal ion homeostasis is affected in some of these mental disorders, you know, schizophrenia. I think there are some hints in the literature, but I once remember trying to write a review on this with a student, and it, it's hard to come to conclusions because there's very little, relatively little done. So I think there's a lot more to be studied. You measure the, the transfer of copper uh, in in vitro, and you use electrodes. Uh, can you tell more about? Because uh, yes, yeah. you you isolate the base the and but where do you put the, electro, the electrodes, or how are? This a coupled system where you have the membrane of the uh, of the microsome containing the protein. Which is a functional protein, which is because this protein is able to transfer copper, and you have the the solid-supported membrane. So when you put this two together, we have this absorption. Then this sort this system is uh, capacitively coupled. So it means that you have a flow of ions through the membrane, thanks to the mediation of the ATPase, and then you have a compensating current. along the external circuit. And this method only gives you an idea about the transient current. So it means that you add something like ATP, an ATP jump, you are increase the concentration of ATP and then you see this uh, increase in in uh, uh, the current. Of course then uh, integrating the signal you can get the charge uh, and I didn't mention, but the charge corresponding to two copper ions is similar to the charge corresponding to one platinum two uh, ion. And, um, and so this is a method for, I mean, transient currents. It's not a steady state. Uh, I know that uh, Gabriele Meloni, for instance, now uh, in end this system, able also to look at the steady state y uh, and, uh, and to see how metal lines in time accumulate inside uh, an organ. Yeah. ¿Más preguntas? ¿No? Solo déjenme revisar si hay alguna en YouTube. Hasta hace un momento no había. ¿Al ¿Alguna otra pregunta? no if not, let's thank uh, dr. fabio and Tana yeah. for a great <laughs> talk. see you next time. <laughs>